Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. A'hmuangx Ziouv goux jienv yie m'njormh nyei ziangh hoc yie zungv mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv baac Ziouv zoux se bun yie tauv jienv qiex m'njormh nyei ziangh hoc. Yietv taux ziangh hoc nyie, Tin-Hungh aengx bun yie nyie daaih aengx maaih qiex tauv. Nyie daaih faaux caeng dangx yaac maaih nyanc hopv, maaih gaux nyanc. Jiez sin daaih oix zuqv lui-houx yaac buatc maaih ziex deix nyei, oix dapc heh yaac buatc maaih ziex laengc nyei. Mangc yie mbuo nyei biauv buatc ndipc nyei, maaih douh jorm, maaih douh namx. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih nyei hnamv dorh yie mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem wuov jiex zorng, hnangv mbeix mbeix nor, ih hnoi yie mbuo caux daaih yiem jienv naaiv njien-youh nyei deic-bung. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx la'kuqv taux mienh jomc mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. Yaac oix daux gaux weic jienv saeng-dingc mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo oix gomv leiz-baaix dorngh qiemx zuqc qaqv. Aengx caux hueic da'kuaan jiu-baang, ninh mbuo yaac qiemx zuqc qaqv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo dingc gorqv-mienh gorqv-zeic nyei hnyouv hnangv haaix nor haih tengx taux naaiv deix buo guanh mienh. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ih hnoi nzuonx mingh, bun yie mbuo daux gaux jienv taux dieh norm leiz-baaix, daaux nqaang daaih bun yie mbuo dingc mangc gaax yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor tengx. Ziouv aac, tov Tin-Hungh dorh yie mbuo ziangh hoc, norm ziangh hoc naaiv yie mbuo juix bun Ziouv zoux leiz-baaix. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo yietc zungv daux gaux, koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo bun m'sieqv guanh ninh mbuo dorh nzung oc. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih caux yie mbuo baaux naaiv oc, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. 24 hnangv naaiv mbuo daaih naaiv baaux nzung, nzung mbuox. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Jiex mingh, mbuo aengx baaux yiem 26 ndaauv bung, Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hlo jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv Meih yietc liuz beu jienv yie mbuo, ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie, weic yienc yie jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv, ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Laengz zingh oc, zueiz njiec duqv. Jiex mingh mbuo yietc zungv juangc jienv baaux naaiv 29 ndaauv naaiv oc. Yietc liuz nyei njang oc. Njoux Ziouv Yesu, yietc liuz nyei njang, haaix dauh gan mangc jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang. Zuiz-mienh mangc meih m'zing ziouc maengc, oix daaih maaih haaix buatc meih. Buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haih diev duqv hingh naaiv njang. Kungx ninh mbuo hnangv haih mangc jienv meih, zueiz jienv njang-laangc wuov norm domh eix, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangv zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuotv maiv benx yietc deix. Yie hnamv haaix nor haih buatc Tin-Hungh, hnangv haaix yietc liuz yiem ninh wuov bung, duqv buatc njang-ndongc naaiv nzueic. Yesu zoux jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hlang jiex wuov buv dinc. Yesu nyei nziaamv haih nzauh maanc zuiz, Singx Lingh bun qaqv tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaic haih buatc njang-laangc nyei Ziouv, yiem gauh hlang jiex nyei dinc, yiem hmuangx nyei dorn orqv nyei naamh nyouz, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, weic Yesu njoux zuiz-mienh. Jiex daaih juangc jienv baaux 64 ndaauv naaiv oc. Yesu zoix daaih nyei ziangh hoc oc. Yesu zoix daaih ziangh hoc maaih maaih dorngx hmuangx. Yesu zoix daaih ziangh hoc maaih maaih dorngx hmuangx. ziangh hoc maiv maaih hnyouv nzauh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih hnyouv nzauh. Za'gengh orn lorqc njien-youh Ziouv Yesu daaih. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih dorngx hmuangx. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv zuqc lorz lueiz. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv zuqc lorz lueiz. Yesu zoix njiec baamh gen daaih ceix en bun yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih dorngx hmuangx. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih zeqc naanc. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih zeqc naanc. Yesu oix zorc longc nzengc yie mbuo nyei baengc. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih dorngx hmuangx. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo buatc Ziouv Yesu ziouc baaux nzung ceng. Yie mbuo buatc Ziouv Yesu ziouc baaux nzung ceng. Tin-dorngh nangv nyei njien-youh weic Ziouv nyei en. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yesu zoix daaih ziangh hoc maiv maaih dorngx hmuangx. Yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Jiex mingh aengx juangc jienv baaux 221 naaiv oc. Oix zuqc longc noic diev oc. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv. Gengh yiem meih haaix dauh hnyouv ndau hnangv Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn siev maengc njoux mbuo zuiz-mienh daaih weic mbuo nyei zuiz fih liuz cingx cing-nzengc. Mbuo cingx duqv benx Ziouv naamh nyouz. Mbuo duqv mingh tin-dorngh, naaiv se Yesu nyei en, bangc Yesu nyei en, zuiz-mienh cingx haih duqv njoux. Zuqc laengz zingh Tin-Hungh aengx caux Ziouv Yesu. Ziouv nyei en za'gengh houx jiex. Mbuo haaix dauh oix benx Tin-Hungh naamh nyouz, dongh zuov lauh nzuonx daaih lorz Ziouv aqv oc. Nziex lauh daaih gaengh guon, naaiv se haih zaih maah! Nziex wuov hnoi mbuo piatv tin-dorngh, zuangx Iu-fun jangx-longx, Ziouv laengz dauh nqaang dorh mbuo, ninh laengz dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh, weic tin-dorngh kuh yiem gengh zien maiv maaih wuom-mueiz. Mbuo caux ninh yiem wuov yietc liuz. Mbuo haaix dauh oix benx Tin-Hungh naamh nyouz, dongh zuov lauh nzuonx daaih lorz Ziouv aqv oc. Nziex lauh daaih gaengh guon, naaiv se haih zaih maah! Nziex wuov hnoi mbuo piatv tin-dorngh, zuangx Iu-fun jangx-longx, Ziouv laengz dauh nqaang dorh mbuo, ninh laengz dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh, weic tin-dorngh kuh yiem gengh zien maiv maaih wuom-mueiz. Mbuo caux ninh yiem wuov yietc liuz, weic tin-dorngh kuh yiem gengh zien maiv maaih wuom-mueiz. Mbuo yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Nor baengh orn mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo yietc zungv nduov guangc jienv mbuo nyei gong, liuz guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih naaiv taux naaiv singx dinc daaih nduov ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, se laengz zingh camv. Liuz yaac maaih deix ninh mbuo yaac mv duqv daaih yiem biauv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo dongh yiem. Naaiv dongh nduov wuov ceng youz loz gorngv wuov, Huin duqv zuqc bung, hungx duqv zuqc louc naaic wuov. Dongh naaiv mbuo ih hnoi mbuo aengx duqv daaih naaiv leiz-baaix dorngh naaiv mbuo daaih horpc nyei dorngx, mbuo horpc zuqc daaih nyei dorngx. Mv gunv ga'nyiec hnoi jiex daaih wuov mbuo maaih baengc nyei jauv, ninh mbuo mv duqv koi leiz-baaix dorngh daaih nduov duqv hietc hlaax lengh nyieqv nyei dorngx. Mv baac ih zanc mbuo aengx koi daaih orqc. Liuz gorngv gorx-youz dongh wuov mv gaengh duqv daaih wuov deix fai liuz gorngv buatc liuz naaiv se diex naaiv leiz-baaix daaih caux jienv zoux leiz-baaix yiem naaiv. Hnangv gorngv nor, laengz zingh yietc zungv gorx-youz doic daaih caux jienv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ganh liuz ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Liuz ih hnoi nyei buonc Ging-Sou nyei hoc-dauh gorngv, oix zuqc zorng jienv Tin-Hungh bun mbuo mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Hnangv nor mbuo nduov gapv jienv daux gaux doqc Ging-Sou oc. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, hitv jiex hitv. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv yietc zungv duqv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih gapv jienv gorngv oix muangx Ziouv nyei doz. Hnangv nor tov Ziouv ganh longc norm ziangh hoc dorh yie mbuo longc ih zanc zaang Ging-Sou njaaux yie mbuo, zoux fin-saeng dorh njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie zuiz-mienh hnangv, yie mv puix, mv baac Ziouv bun norm qangx yie, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mv maaih cong-mengh. Tov Ziouv zoux fin-saeng ganh dorh yie, gorngv yie ih hnoi oix gorngv nyei waac, oix zunh nyei doz se bun wuov ninh mbuo muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Ok, hnangv jangx gorngv nor, oix ih hnoi mbuo doqc nyei nduov Ging-Sou se yiem naaiv E^fe^so da'6 zaang, da'10 yiemc mingh taux 18 yiemc se ndaauv deix nyei. Liuz nduov yietc zungv caux jienv muangx gaax orqc. Yiem naaiv da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc, meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux hoh hlaang sai jienv jaaiv. Longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx naaiv weic zoux hei daapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Hnangv nor nduov, naaiv se laengz zingh taux mbuo nyei Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh, mbuo pou-tong nyei mienh hnangv, liuz mbuo mv haih somv wuonv. Mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, liuz mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Mv baac mbuo oix zuqc maaih dongh ih zanc mv deix wuoqc ginc naaiv, daaih jangx mbuo duqv doqc gorngv jiex daaih nyei wuoqc ginc naaiv zorng jienv. Da'10 yiemc naaiv ninh gorngv, wuov, setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Mbuo nor haih benx mienh henv mienh. Mbuo pou-tong nyei mienh hnangv, mbuo mv haih benx mienh henv mienh. Cuotv liuz mbuo mingh lorz Ziouv Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo cingx daaih haih benx mienh henv mienh. Weic mbuo ziangh jienv ninh, ninh ziouc ziangh jienv mbuo. Lorz naaic nzunc mbuo maaih qaqv yiem ninh daaih. Yiem naaiv Yo^han 15 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic benx nduov a'ngunc nquaah hnangv. Mbuo nyei Yesu se benx a'ngunc hmei. Gorngv hmei nquaah mv ziangh hmei maac nyei ziangh hoc lorh naaic nduov, hmei maac baeng wuom mv haih mingh yungz mv taux. Hnangv naaic hmei nquaah oix zuqc ziangh jienv hmei maac, hmei maac baeng wuom daaih cingx daaih haih yungz duqv taux hmei nquaah. Wuov nzunc hnoi hmei nquaah cingx daaih haih cuotv biouv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo ziangh jienv, nitv jienv Ziouv Yesu, mbuo souv wuonv caux Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv lorh naaic mbuo ziouc maaih qaqv, weic zuqc nduov qaqv se mv zeiz yiem mbuo daaih, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv Yesu nyei qaqv hnangv oc. Yiem naaiv 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, se guv guaix nyei za'eix. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, mienv naaiv ninh se nduov guv guaix haic. Ninh maaih ziex ziex nyungc jauv daaih ging borqc mbuo, maaih ziex nyungc jauv daaih nduov mbuo. Gorngv ninh buatc mbuo maaih haaix dauh maaih sienx fim, mbuo gunv zoux, mbuo gunv nitv Tin-Hungh lorh, ninh oix dorh za'eix daaih, daav za'eix daaih baeng mbuo leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic, weic zuqc ninh guv guaix haic, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh oc. Yiem naaiv 12 ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen. Weic zuqc mbuo nyei win-wangv naaic mbuo mv zeiz mangc duqv buatc. Mbuo mv haih mangc mv buatc. Liuz mbuo pou-tong nyei mienh hnangv. Weic zuqc ninh naaic maaih qaqv maaih lingc nyei, cuotv liuz Tin-Hungh, ninh naaic nduov za'gengh qaqv hlo haic. Mv baac ninh mv lomh Tin-Hungh hnangv, mv lomh Yesu hnangv. Gorngv mbuo longc Yesu nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh nyungc-nyungc caux ninh oc. Yiem naaiv 13 ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Naaiv se wuov dongh gorngv taux mbuo zorng mv deix wuoqc ginc naaiv oc, hnangv mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc. Mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc naaiv mbuo nduov oix zuqc maaih jaa-sic, oix zuqc maaih wuoqc ginc. Weic zuqc yiem mv norm ziangh hoc naaiv loz-hnoi ninh mbuo mborqv jaax yiem I^saa^laa^en Deic-Bung se mv deix hnangv mbuo ih zanc nor longc congx mborqv, longc yunh mborqv, weic zuqc ninh mbuo longc nzuqc ndaauv, longc caang mborqv jaax hnangv naaiv. Ninh mbuo oix zuqc maaih mv deix wuoqc ginc zorng jienv oc. Da'yietv, ninh gorngv mbuo mborqv jaax nor, mborqv jaax nyei ziangh hoc nyei wuoqc ginc mbuo oix zuqc maaih houh hlaang, oix zuqc maaih hlieqv-jaapv, Liuz oix zuqc maaih heh, maaih torngv-baaih caux nzuqc ndaauv. Liuz mbuo ih zanc, nduov mbuo naaiv se gorngv taux mborqv jaax nyei, liuz mbuo ih zanc mbuo nyei buonv-sin naaiv oc, mbuo nyei sin naaiv lorqc naaic, ninh mbuox mbuo oix zuqc longc zien leiz, zoux horpc, caux kuv fienx, caux sienx fim, caux Tin-Hungh nyei waac se Ging-Sou. Hnangv naaic ninh, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo mau, mbuo souv mv wuonv, mbuo mv haih souv mv dingc. Maaih deix mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, mbuo nyei sienx fim yaac haih heix. Zien gorngv taux ging-borqc jauv naaiv, gorngv mbuo mv buangh lorqc naaic, mbuo haiz hnangv jaax, gorngv daaih hnangv jaax henv nyei nor, mbuo zoux duqv henv nyei nor. Mv baac gorngv mbuo gengh taux mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo hiuv aqv, hiuv duqv gorngv mbuo souv wuonv fai mv wuonv, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo mv haih souv mv wuonv cuotv liuz sienx kaux ninh. Hnangv naaic ninh gorngv mbuo mv ziangh jienv ninh nor, mbuo mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc longc ninh daaih zoux mbuo nyei gorn-baengx gorn-ndoqv. Ninh cingx daaih gorngv, souv wuonv maah! Oix zuqc longc zien leiz zoux houh hlaang, sai jienv jaai. Hnangv nor, gorngv taux sai houh hlaang weic zuqc ninh dorh naaiv nduov houh hlaang daaih beiv bun mbuo bieqc hnyouv heix hec se ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, mv baac da'hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo zuqv wuov mienh houx nor hnyapv longc hnangv. Hnangv haaix nor gorngv mbuo zorqv houh hlaang sai jienv aqv, nduov nyei wuov caux mienh mborqv jaax orqc, mbuo yaac bungx laangc nyei mborqv, fai mbuo tiux mbuo yaac bungx laangc nyei tiux, mbuo nyei houx mv lunc. Hnangv naaic zien leiz, da'faanh gorngv mbuo longc zien leiz nyei ziangh hoc gorngv caux mienh bungx leiz ni, caux mbuo nyei nduov hmuangv doic gorngv waac ni, caux mbuo nyei jiu-baang doic gorngv waac ni, mbuo mv gorngv jaav waac. Mbuo longc zien waac daaih gorngv hnangv. Hnangv nor gunv bungx laangc nyei gorngv, weic zuqc mbuo bungx laangc nyei gorngv liuz, mienh yaac mv haih gorngv mbuo. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo ziux Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac gorngv, mbuo ziux zingx gong-doz leiz. Hnangv nor cingx daaih gorngv, ninh daaih beiv gorngv zorqv houh hlaang sai jienv se mbuo bungx laangc nyei tiux. Liuz mbuo longc doz-leiz mbuo yaac oix zuqc longc zien nyei oc. Liuz nor mbuo longc zien doz-leiz mbuo bungx laangc longc duqv. Yaac oix zuqc longc zoux horpc nyei jauv, zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Gorngv mbuo zoux horpc, gorngv horpc, yiem horpc nor se nduov hnangv beiv hnangv hlieqv-jaapv. Aengx gorngv mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mborqv jaax nyei ziangh hoc hlieqv-jaapv naaic se buang la'kuotv, buang jienv la'kuotv lorh naaic, caang daaih fai nduov forng daaih, mv bieqc mbuo. Liuz fih hnangv nyei gorngv mbuo zoux horpc, ziouc mv maaih haaix nyungc daaih ging-borqc zuqc mbuo. Hnangv gorngv horpc mv joux waac naaiv, maaih deix joux baav waac orqc, hnangv mbuo gorngv mbuo caux mbuo nyei doic gorngv fai caux mbuo nyei doic nziaauc, zien nyei deix m'joux waac naaic zien nyei, mv baac mv horpc norm ziangh hoc, mv horpc norm ziangh hoc gorngv lorh naaic mbuo mv kaux zien mv baac mbuo mv dungx gorngv. Cingx daaih gorngv zoux horpc, longc duqv horpc ziangh hoc. Gorngv daaih, mv joux waac naaiv zien nyei mv baac gorngv daaih haih nduov mun zuqc mienh fai haih congx zuqc mienh fai liuz haih ziqv zuqc, naaiv mbuo mv dungx gorngv weic zuqc mv zeiz dongh norm ziangh hoc, mv horpc norm ziangh hoc gorngv. Se gorngv mbuo mv gorngv naaiv mbuo ziouc mv zuqc sic aqv, se horpc. Oix zuqc zanc-zanc zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Hnangv nor gorngv mbuo mingh haaix ndau mbuo cuotv jauv nyei ziangh hoc mbuo zuqc daapc jienv heh mingh mv zeiz? Haaix dauh yaac baac, mbuo cuotv jauv mbuo zuqc daapc jienv heh mingh. Liuz fih hnangv nyei mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo mingh haaix ndau mbuo mv nyaiv gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh. Liuz mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo mingh caux mienh gorngv waac, mbuo nduov longc mbuo yiem duqv hoqc yiem Ging-Sou daaih nyei nduov eix leiz nyei kuv fienx mingh zunh mbuo mienh. Liuz mbuo zoux nyei buonc mbuo yaac hinc duqv cuotv daaih bun mienh buatc gorngv, Ov, dauh mienh naaiv ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic gengh Tin-Hungh nyei mienh niaa naaic. Ninh zoux nyei eix leiz yaauc nyei, nzueic nyei. Hnangv nor mbuo mingh taux haaix, mbuo yaac oix zuqc dorh naaiv Ziouv nyei kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Naaiv kuv fienx joux waac se nduov hlo nyei oc, duqv njoux nyei jauv yaac yiem naaiv. Gorngv mbuo haiz baengh orn nyei, njien-youh nyei, mv zuqc mienv muoqv aqv. Mv zuqc gorngv ding ding, mv zuqc buov zeiv aqv. Mbuo biopv caa mv zuqc simv mbuo dongh linh aqv. Hnangv nor maaih ziex nyungc mbuo yaac dorh naaiv mingh mbuox taux dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu dorh mbuo nyei, maaih ninh nyei qaqv tengx mbuo hingh jiex nzengc nyungc-nyungc nyei. Liuz mbuo mv zuqc hnamv gorngv yie oix zuqc zoux naaiv hitv zuov hitv deix hmuangx fai, zuov lungh maanz hmuangx deix fai, hmuangx deix mv maaih dongh linh daaih biopv caa fai, mv deix jauv naaiv mbuo mv zuqc daaih la'nyauv mbuo, mbuo njien-youh nyei. Ziex ziex nyungc njien-youh, mv daan gorngv lingh wuonh duqv njien-youh hnangv, mbuo yiem laamz nyei jauv yaac tengx duqv mbuo camv nyei oc. Ninh gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Eix leiz se douh a'jang gorngv daaih deix jauv naaic mv gaengh gaux. Liuz oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Hnangv nor mbuo da'yietv mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo longc sienx fim zoux da'yietv. Liuz gorngv mbuo maaih sienx fim nor, nduov dongh a'jang mbuo duqv yietc zungv hoqc jiex daaih wuov deix naaic, corc se dongh yiem wuov ndaangc, yiem nqa'haav bung yaac sienx fim naaiv zuqc daaih da'yietv. Liuz gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo sienx gorngv, yie zoux mv nyungc jauv, yie zoux duqv nyei. Weic zuqc gorngv taux hnangv gorngv yie dorh mienh guangc mienv, yie dorh mienh guangc mienv, naaiv ninh mbuo maaih domh dorngh mienv naaiv yie maiv doic. Mv baac gorngv mbuo maaih sienx fim nor mbuo zoux duqv nyei. Weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih domh qaqv haih mingh tengx ninh mbuo guangc duqv aqv. Mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei jaa-sic hnangv. Mbuo mingh tengx ninh zoux hnangv, qaqv haaix nyungc naaic yiem Tin-Hungh daaih weic zuqc mbuo sienx ninh, sienx fim. Gorngv mbuo maaih sienx fim naaiv nyungc tengx mbuo hingh jiex nzengc nyungc-nyungc, buang jienv nyungc-nyungc. Mv kaux gorngv nyei wuov, ninh Saadaan, Saadaan nyei waac maaih mbu'ziex nyungc daaih zoux nyauv fai? Ninh gorngv maaih douz nyei forng-cang naaiv se beqv haic, nyauv haic, liuz camv nyungc haic. Weic zuqc ninh mv daan cang hnangv oc, cang ninh nduov yietv njiec zuqc haaix norm dorngx, weic zuqc cang maaih jienv douz nyei, douz zuqc ziqc aqv. Eix leiz se gorngv taux mbuo ih zanc naaiv maaih ziex ziex nyungc jauv daaih ging borqc mbuo. Mv baac gorngv mbuo maaih sienx fim nor mbuo mv gamh nziex. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Gorngv taux nqaang gorngv taux mborqv jaax, mbuo mborqv jaax naaic mbuo oix zuqc maaih nzoih nzengc deix jaa-sic, oix zuqc maaih torngv-baaih, oix zuqc maaih hlieqv-jaapv buang la'kuotv, yaac oix zuqc maaih hlieqv-muoc ndongx jienv. Mv gunv gorngv ninh mbuo buonv cang daaih zuqc mbuo nyei wuov m'nqorngv, mv baac weic zuqc maaih hlieqv-muoc ndongx jienv nyei, mv bieqc mbuo. Liuz mbuo corc maaih njoux nyei. Naaiv se mbuo oix zuqc ei jienv dongh naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux, mbungh jienv mbenc jienv hnangv nor mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh. Borngz liuz mv baac mbuo corc duqv njoux nyei. Hnangv mborqv jaax mborqv baac jaax mbuo corc se maaih maengc nyei oc. Gorngv nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac, se naaiv Ging-Sou. Weic zuqc gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo doqc Ging-Sou, jienh nyei hoqc Ging-Sou, mbuo yaac hiuv duqv Ging-Sou nyei waac camv weic zuqc wuov naaiv Tin-Hungh nyei waac. Daaih mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mingh buangh zuqc mbuo nyei gorx-youz caux mbuo nyei gorx-youz nziaaux, mbuo yaac haih maaih cong-mengh weic zuqc yiem Ziouv daaih nyei cong-mengh, mbuo haih caux ninh mbuo jiu duqv horpc gorngv waac. Fai buangh zuqc dongh wuov ninh mbuo, heuc mbuo caux ninh mbuo zoux dongh wuov mv benx nyei jauv, weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv mbuo simv mv ndutv caux doic nyei jauv naaiv, ndongc haaix mbuo yaac buangh nyei. Mbuo caux ninh mbuo lorh naaic, ninh mbuo haih dorh dongh wuov mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv fai haih caux ninh mbuo gorngv waac, haih mingh congx zuqc Tin-Hungh fai mingh nduov bun nduov dorngc mv daan mv yiem Ging-Sou naaic, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux nyei waac fai heuc mbuo caux ninh mbuo zoux nyei jauv nor, mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac, O, mv nyungc naaiv yie zoux duqv nyei fai yie zoux mv duqv. Wuov nzunc mbuo maaih cong-mengh nyei. Se hnangv nzuqc ndaauv nor, mienh buonv forng daaih mbuo dorh mingh dangv. Mienh nzopv longc juang, nduov caang nzopv daaih mbuo dorh mingh dangv. Mv gaux haaix nyungc daaih mbuo dorh naaic nzuqc ndaauv mingh hngaqv mingh dangv oc. Liuz yiem naaiv gorngv taux nzuqc ndaauv, yie jangx zuqc yiem naaiv Ne^haa^mie da'4 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Dauh dauh ceix zingh laatc nyei gong-mienh buix jienv ninh nyei nzuqc ndaauv zoux gong. Naaiv gorngv taux nduov wuov, zinh ndaangc ninh mbuo, Tin-Hungh dorh jienv deix nduov I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv daaih yiem naaiv Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, yiem ga'lauh ndaauv daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh daaih. Wuov nzunc ninh mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, ganh dauh zienh. Liuz aeqv, zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh bun Ne^haa^mi daaih mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih mbuo oix zuqc mv dungx leih go ninh oc, mv dungx mingh zaangc ganh nyungc zienh. Gorngv yietv, gorngv nyeic, gorngv faam, gorngv feix, ninh mbuo mv muangx. Tin-Hungh aengx mbuox Ne^haa^mi gorngv, O, gorngv meih mbuo daaih maiv muangx yie, mbuo daaih mingh zaangc ganh nyungc zienh. Nyungc naaiv aeqv, yie oix bun dieh norm guoqv daaih nzaeng meih mbuo nyei deic-bung. Wuov nzunc mbuo daaih maiv muangx. Liuz Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon daaih nzaeng. Mbaa^mbi^lon hungh nyei mbuox heuc Ne^mbu^katv^netv^saa. Liuz daaih zorqv ninh mbuo I^saa^laa^en mborqv waaic nzengc, zorqv ninh mbuo zingh laatc mborqv mbaang nzengc, zorqv ninh mbuo nyei wuov baeng caux ninh mbuo mborqv jaax daic nyei daic nzengc aqv. Liuz aeqv, dongh wuov maaih m'sieqv dorn caux fu'jueiv caux houh saeng deix tov zuiz, ninh mbuo guaatv mingh yiem nduov wuov Mbaa^mbi^lon 70 hnyangx. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo daaih nqaang daaih, aengx daaih nqaang daaih aengx ceix nzunc, aengx daaih ceix norm zingh laatc. Liuz aeqv, aengx ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac haaix nor ninh mbuo nzuonx daaih zoux naaic maaih nduov wuov ga'hlen nyei janx. Yiem naaic ga'hlen nyei janx se ninh mbuo win-wangv. Loz daaih zanc-zanc daaih ging borqc ninh mbuo, caux ninh mbuo mborqv jaax mv bun ninh mbuo zoux duqv ziangx norm laatc. Liuz Tin-Hungh mbuox Ne^haa^mi, mbuox zoux gong nyei mienh, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc zorqv mbuo nyei nzuqc ndaauv buix jienv zoux gong. Liuz haaix dauh zorqv nzuqc ndaauv buix jienv. Hnangv gorngv, aav dangh gorngv deix nyei wuov, naaic win-wangv taux, baeng taux lorz naaic ninh mbuo biomv jorng nyei mienh. Haiz jorng mbui nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei gong faeqv guangc nzengc, zorqv ninh mbuo nzuqc ndaauv nanv jienv, nzueih daaih gapv jienv janx-baeng, caux janx-baeng mborqv jaax. Mborqv baac jaax liuz, ninh mbuo aengx daaih nqaang mingh zoux ninh mbuo nyei gong. Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo mienh gauh zoqc, mv baac ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo sienx hnangv naaic, ninh mbuo dingc hnyouv hnangv naaic. Yaac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem bun ninh mbuo, ninh mbuo mborqv mbu'ziex nzunc jaax ninh mbuo yaac mborqv duqv hingh, ninh mbuo yaac zoux ziangx norm laatc. Mbuo ih zanc oix zuqc hnangv nor, ninh gorngv, mbuo oix zuqc zorqv ih zanc mv deix wuoqc ginc naaiv zorng jienv, mbungh jienv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc zorqv mv deix wuoqc ginc zorng jienv, mbungh jienv naaiv, mbuo zuqc hnangv ih zanc mv deix I^saa^laa^en Mienh zoux norm laatc naaiv, mbuo zuqc zoux duqv ziangx. Naaiv se mbuo borngz duqv hingh oc. Hnangv nor nduov wuov, yiem naaiv 18 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux, tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dingh liouh nyei. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Weic zuqc zoux haaix nyungc? Ging-Sou camv norm dorngx nyei neqv taux mbuox mbuo gorngv taux daux gaux, daux gaux nyei jauv, weic zuqc daux gaux naaiv gengh longc jienv haic, dongh weic da'yietv wuov kang aqv. Daux gaux mv joux waac naaiv, naaiv yie duqv gorngv jiex nyei oc, gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, haaix dauh naaic mbuo zanc-zanc caux ninh gorngv waac, ninh zanc-zanc daaih caux mbuo gorngv waac naaic, m'dauh naaic mbuo gauh fatv. Hnamv naaic mbuo hnamv fih hnangv nyei, mv baac dongh zanc-zanc caux mbuo gorngv waac dauh naaic, m'dauh naaic mbuo gauh fatv ninh. Liuz gorngv haaix nyungc mbuo yaac dau ninh gauh siepv deix lorqc. Daaih hnangv nor, gorngv mbuo zanc-zanc caux Tin-Hungh gorngv jienv waac lorqc naaic, ninh ziouc nitv mbuo, gauh nitv mbuo oc. Gorngv taux daux gaux naaiv mv zeiz gorngv dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc mbuo daux gaux hnangv, se mv zeiz. Mbuo zanc-zanc oix zuqc daux gaux nyei. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc tih taux yiem go nyei, fai yiem fatv nyei, yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Laanh oix zuqc daux gaux weic laanh. Mv daan gorngv daux gaux weic mbuo nduov nyei wuov lomh nzoih Tin-Hungh mienh hnangv, mbuo yaac zuqc daux gaux weic naaiv jien-fouv, bun ninh mbuo maaih yiem Ziouv daaih nyei hnamv gunv deic-bung ziou dingh. Gorngv jien-fouv hnyouv ndaauv, jien-fouv gunv deic-bung, deic-bung zuqc taaih baengc, mbuo baeqc fingx yaac kuh yiem. Gorngv taux hnangv ih zanc Ukraine naaiv, ziouc ninh mbuo nyei wuov deic-bung faanv laaix jien-fouv nyei jauv baeqc fingx ndongc naaiv kouv. Naaiv yaac fih hnangv nyei orqc. Liuz nzunc hnoi da'maaih yietc nyungc bun mbuo buatc taux gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc jienv nyei, oix zuqc wuov gingc jienv nyei daux gaux weic yietc zungv oc. Weic zuqc daux gaux se tengx mbuo hingh jiex nyungc-nyungc. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo zuoqc ninh nyei, mbuo zuoqc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nitv Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo, ninh caux mbuo yiem, mbuo caux ninh yiem, liuz haih nqaeqv duqv nyungc-nyungc mbuo yiem laamz nyei jauv. Mbuo hiuv nyei fai? Ih zanc naaiv mbuo maaih deix naaic Tin-Hungh zungv tengx mbuo, dongh mbuo mv hiuv taux nyei ziangh hoc, mbuo zungv mv buatc taux nyei ziangh hoc, ninh tengx mbuo camv gau mbuo mv buatc. Weic zuqc mbuo daux gaux ndaangc ninh tengx mbuo mbungh maaih ziex nyungc jauv. Ninh tengx mbuo mbungh jienv. Weic zuqc Saadaan naaiv ninh hiuang orqv haic, ninh maaih ziex nyungc jauv. Yiem naaiv 1 Bide 5 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Mbuo nyei win-wangv se mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih nyei lorz mienh ngaatc nyanc. Yie mangc nduov nyei wuov lomc zaangc ga'naaiv orqc, mangc TV wuov, lomc zaangc ga'naaiv naaic ninh mbuo daaih buatc gorngv cienh jienv lorz mienh ngaatc nyanc se beiv taux gorngv, hnangv mbuo mangc nda'maauh naaic ninh mingh cienh naaic guanh ga'naaiv naaic, ninh mingh mbaapv jienv ga'hlen yiem wuov mangc, mangc buatc dongh haaix dauh mingh lengh nyei wuov, ninh mingh ngaatc dauh, mingh zunc dauh ngaatc. Ninh mangc buatc dongh haaix dauh mau nyei wuov, mun mingh fai mv henv wuov, ninh zunc dauh ngaatc. Ziangh guanh wuov deix ninh mv mingh jiuv. Hnangv nor, caux mbuo buatc ngongh kotv jangx njiec dorn daaih lunx nyei naaic, ninh mv leih ninh maa go, ninh nitv jienv ninh maa nyei. Ninh hiuv duqv weic zuqc hnyouv ninh hiuv duqv ninh mv henv. Gorngv maaih nda'maauh maaih hnyungv daaih zunc mborqc, hieh juv daaih zunc ninh mborqc, maaih ninh maa tengx ninh, maaih ninh maa mingh dangv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo mau haic, ninh mbuo mv haih borngz mv hingh, mbuo mangc mv buatc jauv mbuo yaac borngz mv hingh. Mangc duqv buatc nyei, mv baac maaih deix mbuo zungv zoux mv hingh. Hnangv nor mbuo yiem nitv jienv Tin-Hungh, nitv jienv mbuo nyei Ziouv Yesu, se hnangv dauh ngongh dorn nor, ziangh gorngv maaih nda'maauh daaih nor, ninh maa tiux mingh zong aqv. Naaic mbuo nitv jienv Ziouv Yesu maaih haaix nyungc ninh tengx mbuo dangv jienv, ninh tengx mbuo borngz. Liuz mbuo oix zuqc benx yietc guanh. Hnangv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, maaih mienh maaih jaa-dingh nyei leiz-baaix, mbuo yaac horpc nyei oix zuqc caux jienv mingh ninh mbuo wuov zoux leiz-baaix, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo benx guanh gapv jienv. Gorngv jaa-dingh daaih mv maaih leiz-baaix, yaac taux naaiv leiz-baaix nyei hnoi, hnangv haaix nor yaac oix zuqc zorqv taux ziangh hoc cuotv daaih, daaih zoux leiz-baaix, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zanc-zanc gapv jienv benx ziangh guanh nyei. Liuz mv dungx bungx huaang, zoux leiz-baaix naaiv se longc jienv nyei, weic zuqc mbuo gapv jienv benx yietc guanh. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen se weic maiv deix oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Ninh kungx oix bun mbuo duqv njoux hnangv. Tin-Hungh hiuv duqv norm baamh gen naaiv se maiv wuonv, maiv dingc. Maaih norm hnoi oix zuqc mietc nzengc aqv, maaih norm hnoi oix zuqc cuotv aqv. Mv baac haaix nor mbuo mau haic, mbuo mv haih tiux mv cuotv norm baamh gen. Mbuo mv haih mingh. Ninh cingx daaih paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih koi ziangx jauv bun mbuo. Koi ziangx jauv bun mbuo gan, bun mbuo yangh. Hnangv nor mbuo oix zuqc yangh, mbuo oix zuqc yangh ziangx ninh nyei jauv. Liuz mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Weic zuqc mbuo haiz gorngv Tin-Hungh yiem naaiv nyungc-nyungc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc naaiv Tin-Hungh naaic ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. Ninh gunv jiex nzengc mi'aqv. Weic zuqc mbuo sienx wuov dauh Ziouv naaiv se dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Hlo jiex wuov dauh Ziouv, henv jiex wuov dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo benx dongh henv jiex wuov dauh nyei naamh nyouz. Mbuo a'hneiv haic, mbuo njien-youh haic, mbuo baengh orn haic. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz oc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn se maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se dongh naaiv ninh za'gengh hnamv haic mbuo, mbuo zoux mv hingh. Ninh cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn daaih koi jauv bun mbuo yangh, aengx bun ninh nyei Dorn daaih aengx njoux mbuo caux jienv. Liuz dongh mv gaengh sienx nyei mienh orqc, deix ninh mbuo nqa'haav mangc buatc mbuo fai, fai mbuo yaac maaih gorx-youz doic fai muoz-doic, haaix dauh ninh mbuo mv gaengh sienx wuov, oix zuqc hnangv jangx Ging-Sou gorngv wuov nor, oix zuqc zanc-zanc zunh Ziouv nyei baengh orn, oix zuqc daapc jienv hei, mbuox ninh mbuo, maiv dungx ngaih aqv. Weic zuqc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv se maiv aqc. Mbuo longc nzuih nyiemc, kungx longc hnyouv sienx, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv hnangv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh orqc, ih hnoi nyei buonc Ging-Sou mbuo se ndongc nyei gorngv nzengc njiec mbuo naaiv hnangv, mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux guon leiz-baaix orqc. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv daaih yietc zungv gapv jienv daaih taux naaiv singx dinc daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo, bun qaqv yie mbuo, zipv daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac mv bun Saadaan, mv bun hnyouv haih caangv duqv cuotv yie mbuo nyei hnyouv. Bun yie mbuo haih dorh nzuonx mingh hnamv, haih dorh nzuonx mingh longc yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, yiem yie mbuo nyei yiem laamc nyei jauv. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dangh yie mbuo nduov bun nqoi nyei ziangh hoc yaac tov Ziouv ziux goux jienv yietc zungv jiu-baang, ziux goux jienv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh mbuo dauh dauh mingh haaix bung yaac maaih Ziouv Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo. Hnangv naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux bun leiz-baaix dengv Ziouv Yesu Giduc nyei zingh mbenc mbuo. Aamen.